Zemia rodny, pysznika się pści kraju. Łed gdyńska ty, jaś dorostoczy brum. Te jasne zio, jak Ty chorze, jak trawiecka kwietka. tak cię zna. Jolobłędna to mam, te jest smyżo, jak kwiat rozkwitły w maju, ce tak czyzne, jolobłędna to mam. Sam bierów miecz i świętu pełka wiódźci, wpłę sobie cedle na swych pewałe. Łejeju wprzód, kbylny płecyską kwietci, łedrodę cyl, kasiebą znów brenie. Twoje wprzód, kbelny płecyską kwiutci, łedrodę cil, kasiebom znów brenie. Ty dalim da starzia zemi trzemą, skąd kazy ciąt krodne najryzgamy. Tum da dali domy cezne saimu, jaś zajasni. I na ma brud swój do. Tum da dali do mocyzny soi, mał jaż zajasni. I na mabzie cwejdy, tum dam dali, do młecyzny saimy, jaż zajasni. I na mabzie cwejdy.